grabando. Aquí ¿Qué tal? Buenas tardes. Aquí nos encontramos pescando con puro Jimmy X. Al parecer tenemos un medregalito. Estamos pescando con... No es medregal, es barracuda. Con calamaros. A la madre. 200 gramos. Como pueden ver. Ahí se observa. Que no te afloje, que no te afloje. El calamar. Aquí estamos otra vez con Jorge Prendido, el campeón Jorge. Puro Jimmy X. Tremendo animal aquí, que apenas... No sé, seguro. Uno de campeonato, trae. Recuerden muy bien cuando hagan este tipo de actividades, cuidar el ángulo de la caña, no rebasar los 45 grados. Y pues sí, seguimos un día productivo, gracias a Jimmy. Un saludo para Jaime Lobato. Y nuevamente, como en el video anterior, continuamos con calamaro en 200 gramos. Ahorita vamos a ver qué es lo que viene. Ya se alcanza por saber. Un jurelito. Ya dijo que no. No. A los que dicen que los robados saben más. Ahí también una qué hermosura Puro Jimmy X. de campeonato. De campeonato. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Venimos regresando de la jornada de pesca. Venimos como ya saben, siempre con el capitán Ariano, el número 1 de la región. Con Pedro, Héctor, servidor. Venimos disfrutando ahora sí del rico lunch. Casero, precisamente casero. Después de una buena jornada de pesca, allá tenemos allá la grande que se ve, llena de peto, de plano, esta barraca llena de pupo, y este jurel, y todo fue con Jimmy X. Ahí tenemos las cañas. Es más, para que se den una idea, ya ni vamos troleando como se aprecia, porque ya no tenemos dónde echar. Pero al final de cuentas, todo salió llegado. Un saludo para todos. Nuevamente aquí nos despedimos. Como dijo Pedro, señuelos, anzuelos, cañas, todo lo relacionado con Jimmy.